Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przystąpcie, słudzy, z pokorą. Niech wasze usta i serce oddają cześć Najwyższemu, którego imię jest święte. O tej godzinie śmiertelni na śmierć skazali Chrystusa i w męce zawisł na krzyżu wszechmocny sędzia wieczności. A my, przejęci miłością i pełni wielkiej bojaźni, błagajmy Pana o pomoc, gdy wrogi cios nam zagraża. Niech tę pokorną modlitwę wysłucha Ojciec Niebieski i Syn, co naszym jest Królem, i Święty Duch, Pocieszyciel. Amen. Chrystus został wydany za nasze grzechy i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. Alleluja. Czyń dobrze swemu słudze, Panie, aby żył i przestrzegał słów Twoich. Otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Jestem tylko gościem na ziemi. Przykazań swych nie kryj przede mną. Słabnie wciąż moja dusza z tęsknoty do wyroków Twoich. Zgromiłeś pysznych. Przeklęci są odstępujący od Twych przykazań. Oddal ode mnie szyderstwo i wzgardę, bo zachowuję Twoje napomnienia. Chociaż zasiadają możni przeciw mnie spiskując, Twój sługa rozmyśla o Twoich ustawach, bo Twe napomnienia są moją rozkoszą, moimi doradcami Twoje ustawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sławić Cię będę, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Panie, mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm, wszyscy miłujący Pana, i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbyt pewny byłem siebie, mówiąc: nigdy się nie zachwieję. Twoja wola uczyniła mnie górą obronną. Gdy zakryłeś oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Do Ciebie wołałem, Panie, mojego Boga o miłosierdzie błagałem. Jaka korzyść z krwi mojej, gdy pójdę do grobu? Czyż mój proch będzie Cię sławił albo głosił wierność Twoją? Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź mi pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Wór zdjąłeś ze mnie, obdarzyłeś radością, aby wciąż moje serce Tobie psalm śpiewało. Boże mój i Panie, będę Cię sławił na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus został wydany za nasze grzechy i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. Alleluja. Bóg zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym,
którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Radujmy się w nim i weselmy. Alleluja! Módlmy się. Boże, Ty zjednoczyłeś różne narody w wyznawaniu Twojego imienia. Spraw, aby wszyscy ochrzczeni zachowali jedność wiary w sercach i miłość w uczynkach. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.